Mon bâdâ rèng lakè' mènta'a rèng binè', nèka sarat rèng lakè' nèka coma duwâ', sèttong onèng ngajhi Al-Qur'an, sè nomer duwâ' akhlakka bhâghus. Mon tokang ngajhi Qur'an, pas akhlakka bhâghus, mènta'a ana'na sapa bhâi èbâghi, Ka'. Nèka taon 95. Mangkèn, è compo' nèka mon bâdâ rèng lakè' mènta paraban, sè ètanya'aghi bânnè, "Tokang ngajhi, yâ?" Bânnè, "Bârâmpa sabulân ghâjina, Ji?" Lambâ' nèka bâdâ istilah mahabbah, mon terro èkalèburna rèng binè', rèng lakè' mon terro èkalèburna rèng binè', bâdâ mahabbah, bâdâ mal-amalan, bâdâ soko nongghâl, bâdâ kulhu nyongsang, bâdâ semar mèsem, kan bâdâ sanèka lambâ' ghi. Mangkèn bânnè, Ka', napa mangkèn mahabbah nèka? Toyota. Mitsubishi. Mon andi' Pajero makè ta' ca-maca, bu, abinèya bârâmpa sampèyan. Yâ, jhâ' la jhâmanna mangkèn. Èngghi. Sampèyan neng Pasar Topotè, jhân ghu kontak. Bâdâ paraban lèbât sapa? Molèya, Lè', ghu ta' entar. Iyâ, Ka', engko' molè kadhibi' kakè, yâ, ko'. Padahal sampèyan coma ghu kontak ketthok, mobil ghi' ta' mellè. Mangkana sampè' bâdâ istilah wanita mata knalpot. Tapè bânnè kanto. Mon è kanto lo' ngoca' tako' èambâ' molèna ghulâ. Bisa, ta' bisa. Mangkana khairul qurun qarni, ca'èpon Kanjeng Nabi. Zaman terbaik itu zamanku. Tsumma ma yali, tsumma ma yali. Setelah itu, baru zaman setelahnya. Baru zaman setelahnya. Artèna, mon sè palèng bhâghus zamanna Kanjeng Nabi, pas marèna, pas marèna, berarti jân kabudi nèka jân jhubâ', jân jhubâ', jân jhubâ'. Sampè' mangkèn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu. Al-ayah, sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Mahmudi, ajunan Kiai Haji Syarbini Latif, ajunan Kiai Hisham Mahmudi, ajunan Kiai Haji Rusdi, ajunan Kiai Tirmidzi Mas'ud, ajunan Kiai Abdul Razak, bân sadhâjâ kiai, sadhâjâ para ghuru, ghuru-ghuru ngajhi sè hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu karna katerbatasan pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, secara istimewa pemangku Dhisa Lantong Aèng Merra. Ngghi. Beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon, Sohibul Manzil wa Sohibud Da'wah, Bapak Yakub sakeluarga, sè kasempatan mangkèn abâdâ'aghi dua acara sekaligus. Sè pertama, Maulid Nabi Muhammad sè èbhârengngaghi kalabân akikoh. Jam'iyah Hadrah Al-Aqsa. Jam'iyah Qasaid Al-Aqsa bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir. Dâ' ka sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, torè kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor ka Allah. È sa'at mangkèn ètakdir kaulâ bân ajunan alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat. Langkong-langkong kaulâ bân ajunan samangkèn alako ta'at. Samoghâ'â apolong bân alèngghi tor apangghina kaulâ bân ajunan ka'dinto bânnè coma è ka'dinto bisaos, tapè sampè' dâ' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghuna apolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Sadhâjâ sè hadir samoghâ'â èpadhâddhi ahli sowarghâ. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan ngarep samoghâ'â sadhâjâ sè alèngghi sa'at mangkèn beserta kaluwargaèpon maso'a dâ' ka golongan sè èsyafa'ati bi' Ghustè Kanjeng Nabi. "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma amin. Bapa', Ibu, hadirin sè èmolja'aghi Allah, sa'at mangkèn nèka acarana duwâ' padâ terkait masalah kelahiran. Cuman manabi akikoh, ka'dinto aslina anyo'onnaghi salamet pottra tuan roma sè èakikoèn. Dhâddhi, manabi akikoh nèka tamaso' nyalameddhin orèng lahir, sè lahir ka'dinto ma'lè èpasalamet bi' Allah. Manabi maulid, ka'dinto bânnè nyalamettaghi Ghustè Kanjeng Nabi, justru kaulâ bân ajunan akattènga salamet dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, mangkana lahirra Kanjeng Nabi ka'dinto pas èraja'aghi. Dhâddhi padâ ca'èpon ulama, cuman istilana bhidhâ. Manabi Kanjeng Nabi ka'dinto istilana maulid, manabi orèng biyasa nèka istilana milad. Mon maulid ka'dinto coma khusus Kanjeng Nabi. Salaènna Kanjeng Nabi nèka tadâ' maulidda. Manabi milad, bâdâ. Karna milad nèka sejenis ulang tahun. Nga'-ngènga'è sè lahir, ollè sataon, ollè 2 taon, èbâdâ'aghi acara polè, nèka nyamana milad. Dhâddhi milad nèka nyalameddhi lahirra orèng sè biyasa, manabi maulid ka'dinto nga'-ngènga'è kalahiran sè lowar biyasa. Napa bhidhâna maulid bân milad? Manabi maulid nèka coma orèngnga ghi' odi' sè ghi' bâdâ. Dhâddhi, mon orèngnga matè, adâ' miladda. Mon Nabi Muhammad, jasadda ampon sèdhâ 1400 taon langkong, tapè sampè' mangkèn pagghun èbâdâ'aghi acara sajân rajâ, sajân bânnya' amolodhân, bahkan kaulâ bân ajunan bânnè coma sakalèyan, bân taon amolodhân malolo. Mandhâr bi' Allah dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan salamet. Amin, Allahumma. Dan kaulâ mangkèn sè partama abahas bab masalah akikoh dhimèn. Ajunan Ghustè Kanjeng Nabi nèka toman adhâbu, "Kullu mauludin murtahanun bi aqiqatihi." Setiap ana' sè èlahèrraghi ka'dinto murtahanun, èghâdhiyaghi bi aqiqatihi kalabân akikona. Dhâddhi, istilana syariat rèng seppo nyambelli embi' untuk akikoh nèka nebbhus ana', karna ana' ka'dinto èghâdhiyaghi, mon ta' dâgâ ènyambelliyaghi embi', ana' nèka ghi' lo' ètebbhus. Napa faidana èakikowen nèka? Wa fassarahu Ahmad wa ghairuhu bi anna man lam yu'aq lam yasyfa' li walidayhi yaumal qiyamah. Mon bâdâ orèng towa mampu untuk mengakikohi ana'nya, rèng towa andi' pèssè, andi' dhunnya untuk akikoen pottrana, pas pottrana lo' èakikoen, maka lam yasyfa' li walidayhi yaumal qiyamah. Ana' sè ta' èakikoen bi' orèng towa, maka ana' nèka budiyân è akhèrat, ompama rèng towana maso' naraka, ana'na maso' sowarghâ, maka ana' nèka ta' bisa narèk rèng towana dhâri naraka, ta' bisa èghibâ ka sowarghâ. Jelas? Mangkana akikoh nèka dhâddhi sonnat, tapè ka orèng sè mampu. Mon ta' andi', bhunten, ta' sonnat. Mon kèng lakar ta' andi', bi' ana' budiyân pagghun ètolongè, jhâ' sè ta' èakikoè kèng ta' andi' rèng towa. Bâtesan sonnat nèka bilâ? È dhâlem hokom fikih nèka èbahas. Mon bâdâ orèng binè' lahir, pas bâkto nifas, Rèng binè' bâkto nifas nèka cem-macem, Ka'. Bâdâ sè 15 arè, bâdâ sè 40 arè, palèng eppol 60 arè. Mon sampè' nifas 100 arè, ghibâ ka masakè', para' rèya. Berarti camporan. Salama bâkto nifas rèng towa binè', rèng towa binè' nifas 40 arè. Tapè lo' kodhu 40 arè, ghi, dhâddhi kalowara dârâ nèka tergantung. Karna nifas nèka palèng sakonè' nèka lahir pas kalowar dârâ nèka palèng sakonè' nifas. Kaprana 40 arè, palèng eppol 60 arè. Nèka coma abahas mas'ala kapra, hadirin. Bisa saja nifas nèka 18 arè, bisa saja nifas nèka 5 arè, bisa saja nifas nèka 30 arè, bisa saja nifas nèka 32 arè. Pokok mon bâdâ orèng lahir, Bu, pas sampèyan kalowar dârâ, ollè 7 arè pas ambu dârâna, maka sampèyan ka'dinto, ca'èpon ulama, saè langsung asolat dhimèn. Kèng mon è dhâlem bâkto 60 arè pas kalowar dârâ polè, berarti nèka pagghun nèfas èpapolong bân sè dâ-adâ'. Nèka ca'èpon ulama, bâdâ sè adhâbu saka'dinto. Dhâddhi, è dhâlem bab mas'ala kalowara dârâ bân ampet nèka, ketika kalowar èbitong nèfas, ketika ampet èbitong soccè. Padâ dhâlem permasalahan haid, langkong tè-ngatè saka'dinto. Ketika rèng seppo binè' bâkto nèfas, umpama bâdâ rèng binè' nèfas 20 arè, kalowar dârâ sala satèya embi' 20 arè. Mon è bâkto 20 arè nèka rèng seppo binè' bân rèng seppo lakè' nèka andi' obâng jhâ' akikowa, maka makè sampè' towa ana' nèka pagghun sonnat akiko, hadirin. Jelas? Anapa? Karna ampon bâkto sonnat, ampon sudah, napa? Sonnat melaksanakan akiko kèng ta' ngalako, sanèka lho. Dhâddhi okoranna bâkto nèfas. Mon bâdâ orèng binè' bâkto nèfas, pas mampu jhâ' akikowa, kèng ta' èakikowè ana'na, maka makè sampè' towa sampèyan èsonnattaghi akiko. Makè sampèyan la andi' pottra mangkèn, sampèyan lambâ' ta' èakikowè. Parèksana ka rèng seppona, "Bu, kakè lambâ' ghi' nèfas rè embi' engko', jhâ' mellèya embi' andi' pèssè apa enjâ'?" "Andi', Cong." "Kèng enjâ' lo' akiko." Maka sampèyan mangkèn sonnat akiko dhibi'. Kèng mon lambâ' bâktona rèng seppo binè' sampèyan nèfas lakar ta' andi' obâng, maka ta' sonnat akiko nèka. Makè marèna andi' pèssè ta' sonnat akiko. Karna ketika okoranna nèka neng bâkto nèfas, mon neng bâkto nèfas andi' pèssè, lo' akiko, sampè' towa pagghun sonnat èkodo'è akiko nèka. Jelas, ghi? Dhâddhi sampèyan mangkèn andi' ana', ana' sampèyan omor 5 taon, lo' èakikowè. Maka sampèyan mon terro onènga, tang ana' rè sonnat èakikowè apa enjâ' satèya? Maka bi' sampèyan kènga'è, bâkto rajina sampèyan nèfas ketika rè embi' ana' sè omor 5 taon nèka, empèyan lambâ' andi' obâng napa enten ketika ana' nyar-anyar rè embi'? Ta' andi', jhâ' sè kabidhân bengko aotang, berarti lakar ta' sonnat èakikowè nèka. Jelas? Kèng mon andi' pèssè, andi' engko' lambâ' kèng èman polana anyarè bâ' ka bank ro sè ètarè ka èman bi' engko'. Maka, makè ana' mangkèn omor 10 taon, sonnat èakikowè. Jelas, ghi? Pon. Sanèka mangkèn. È dhâlem hokom fikih, hadirin, bâdâ bab mas'ala keutamaan è dhâlem dhâghing sè èbelli akiko. Akiko nè mon lakè' ana'na nyambelli embi' duwâ', nèka sè samporna. Manabi binè', embi' sèttong. Manabi lakè' nyambelliyaghi sèttong, ta' napa, duwâ' nèka coma kasampornaan. Kèng ca'èpon ulama sè palèng utama, sè palèng utama, lho, ètoro' èngghi nèka ta' ètoro' èngghi, kèng mas'ala afdhaliyah, mas'ala keutamaan, embi'eng akiko ka'dinto sè langkong utama jhâ' tetta' tolangnga, Ka'. Dhâddhi, togel dhâri was-rowasan. Dhâddhi, mon nyambelli embi', tolangnga embi' nèka jhâ' bâdâ togel sama sakalè. Dhâddhi, mon èpèsa, apèsa dhâri was-rowasan. Palè kala' dhâghingnga, la kala' dhâghingnga, palè èsatèya sanèka, lho. Maka sè palèng ghâmpang mon akiko nè, mon nga' nèka berarti èghâbây satè. Karna mon pas èmassa' è dâ' tolangnga, nyangghu napa bi' orèng? Nèka sè palèng utama. Anapa? Tafa'ulan li salamati jasadil aulad. Ca'èpon ulama, mon akiko nèka embi'eng pas tolangnga nèka ta' èketthok, maka ana' nèka bi' Allah bhâkal èpasalamet bhâdhânna. Insyaallah ta' potongan. Insyaallah ta' kèra labu. Insyaallah ta' kèra tabra'an. Ca'èpon ulama sanèka. Bân makè labu ta' kèra potong budiyân. Ca'èpon sanèka. Kèng bhunten nèka. Dhâddhi bânnè pas kapan tolangnga èketthok, "Abu, lagghu' tang ana' potong," yâ enten. Bânnè sanèka artèna. Yâ makè pas embi'eng pas tolangnga pas ta' èketthok, pas èkala' duwas-ruwasan, "Abâ' jhâ' rèngan ko' lambâ' tang tolang ta' èketthok, tolang embi' dhiyâna ko' but-ngebbut, abâ' birnyem," ca' ala pola. Dhâddhi, nèka coma mas'ala tafa'ulan, hadirin, mas'ala tabarrukan wa tafa'ulan. Kèng sè langkong saè, tolang akiko nèka jhâ' ketthok Tapè kala' dhâri was-ruwasan nèka, ketthok dhi kanto, ketthok dhi kanto. Tapè bânnè nèka, nèka tolang orèng. Nèka coma conto, pas nèko katolang ghulâ kabbhi sampèyan. Dhâddhi, dhing-embing nèka jhâ' ketthok, dhâddhi jhâ' tetta' tolangnga. Nèka keutamaan. Èketthok, bhunten ta' ponapa. Ta' dhâddhi bhârâng, bhunten ta' ponapa. Kèng sè palèng utama, ca'èpon ulama, mon onto' akikoh, tolang nèka jhâ' sampè' togel, kala' dhâri was-ruwasan, la kala' dhâggi' ngetthok bhâi. Nèka tafa'ulan li salamati jasadil aulad, ana'-ana' sè akikoh nèka mon tolangnga saka'dinto èkawaris, ana' nèka ta' kèra potong, ta' ghâmpang roghâ. Sanèka ca'èpon. Merdung nèka. Sè nomer duwâ', palapan akikoh nèka lebbi utama èparèngè parkara manès. Neng kètab nèka èpakon berri'i maddhu. Dhâddhi palapan akikoh nèka èpakon parèngè maddhu, kèng jhâ' nya'-bânnya'. Bâlengnged dhâggi' mon bânnya'. Yâ, èngghi mon pas èberri' maddhu kabbhi, kan jhâ' rèngan nèka jhuko'. Kèng èpakon parèngè maddhu, anami èpakon parèngè maddhu. Palapan akikoh sè èparèngè maddhu sakonè' saos, maka tafa'ulan akhlakka ana' nèka bi' Allah bhâkal èjâgâ, bhâkal èpadhâddhi akhlak sè bhâghus. Lebbi-lebbi mangkèn kan akhlak molaè aobâ, kan? Èngghi, kan? La ta' padâ bi' zaman lambâ'. Zaman lambâ' nèka, hadirin, orèng asalaman bân kèyaè sandal nèka ètoro'aghi, kan? Bân ghuru maksodda, bânnè bân kèyaè, bân ghuru sanèka. Sampèyan andi' ghuru ngajhi, pas asalaman bân ghuru ngajhi. Nèka lambâ' nèka sandal nèka ètoro'aghi, tako' abâ' sè manjheng tèngghina padâ bân kèyaè, tako' padâ nègghâ' è attas sandal. Lambâ' nèka kan luar biasa, mon lambâ' nèka kèyaè pas andi' sabu, kèyaè andi' rambutan ghâggâr sèng malemma, èpèlè bi' santrè ghi' lagghu kan èbâghi ka kèyaè ghi' lagghuna rowa. Mon mangkèn kèng pas sabu ghâggâr èterraghi, jhâ' rèngan ajâmma kèyaè atellor kèco' tellorra binakan. Ayo sambung kèco'an tellor saghellâ'. Abâ' ta' èngghi mon pas ajâmma tellor, pas èkèco' tellorra bânnè karo kèyaè sè posang, makè ajâmma bingung ro, Ka'. Kan la laèn mangkèn jhâu, mangkèn ghi' jhâ' la para' kèyamat dhunnya nèka. Èngghi. Mangkana ghulâ bân ajunan ghi' usaha pon nyo'onnaghi salamet nga' mangkèn nèka nyamana ènyo'onnaghi salamet. Mas'ala kèng hasèl la bâghi ka Allah. Ghulâ bân sampèyan ta' bisa masalamet orèng nèka, ta' bisa. Napa-napa polè Bapa' Yakub, napa-napa polè ghulâ bân sampèyan. Nabi Muhammad ta' bisa masalamet majhâdi'ing sè asmana Abu Lahab, hadirin. Ta' bisa. Majhâdi' asli Abu Lahab nèka. Kèng ta' bisa aberri' partolongan è dhunnya Kanjeng Nabi nèka. Ta' bisa masalamet. Akhèrra Pangèran adhâbu dâ' ka Nabi Muhammad, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Kakè jâ ta' bisa aberri' hidayat ka orèng sè èkaleburi kakè, Muhammad. Engko' sè aberri' hidayah kalabân tang kamaowan. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan sè pentèng la usaha, Ka'. È dhâlem bab masalah ana' nèka sè pentèng carana dhi-adâ' ampon torè pasaè, salameddhin, hasèlla bâgi ka Allah. La èsalameddhin pagghun ta' salamet, kabâlâ, "Innama ana qasimun wallahu mu'ti." Kaulâ bân sampèyan nèka karo usaha, sè aparèng Ghustè. Jhâ' kodhu kèng ana' la kalowar, hadirin, kaulâ bân sampèyan. Jhâ' ana' ghi' lo' dhâddhi bâ kaulâ bân sampèyan ta' ro'-noro', Ka'. Kan bânnya' terro lakè' kalowar binè'. Èngghi, kan? Berarti kan ta' ro'-noro' sampèyan. Bânnya' terro binè' ombâr la. Terrona konèng kalowarra potthon, kan bânnya' sè dâi. Èngghi lo' bis. Kaulâ abinè taon 2015. Kaulâ nyo'on ka Allah, "Ya Allah, ana' partama dân kaulâ nyo'ona lakè'." Lahir, alhamdulillah, binè'. Pola ca'na Allah binè' bâdâ remma. Ya Allah, ana' partama binè', kaduwâ' nyo'on lakè' dân kaulâ. La bâru' sè nomer duwâ' nèka binè' polè, Ka'. Arè bâdâ remma, pas bâdâ sè ngoca' pola kèng ta' usaha marè, Ka', ongghâ dhi kanan toron ka kanan. Tao apa nè'-kènè' rèya? Sampèyan mon marè tugas samolè, arapa kala ya? Ngadântè' bhâjârân nèko kaya. Jhâ' bhâjâr, Pak Yakub. Ngadântè' bhâjâr. Bâdâ rèng maca sholawat mènta bhâjârân. Hah? Apa polè mènta berkat, jhung dusa'an, jâ. Ghulâ ceramah man-kamman nèka lo' toman rep-arepan berkat, Ka'. Polè èberri' ya èkala', ta' èberri' ya èdântè' ta' mau. Hah? Pentong bi' kok marèna ghulâ. Hadirin, ta' bisa, Ka'. Lo' bisa kaulâ bân sampèyan dâlem bab masalah ana' nèka ta' ro'-noro'. Mangkana kaulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman. Sampèyan èberri' ana' asokkor ka Allah, èberri' lakè' asokkor, alhamdulillah lakè', èberri' binè' sokkori paparèng. Ana' kaulâ binè' kabbhi. Alhamdulillah, bi' tatangghâ Yoman, dhigghâl Tad Holil ango' binè'a. Anapa? Mon binè' nèka lekkas ollè tettel, lè. Sèttongnga nyambit, "Èngghi, mon ana' binè' nèka lo' padâ bân ana' lakè', macellep ka rèng towa, èko." "Ma' bisa?" "Èngghi, soalla ghu'-lagghu' pana lakè' sampèyan nèro ngallè kamarra èghântè', ko." Ghulâna ghi' tèdung ka langghâr bân nè'-binè'. Èkèr-pèkkèr bânnè karo macellep, ma' ghu mèghil ghu'-lagghu'. Dhâddhi, ta' usaha, Ka'. Ompama èpastè ta' andi' ana', ta' andi' ana' nèka padâ bhâghus, hadirin. Ta' andi' ana' nèka bânnè pas jhubâ'. Mangkana ghulâ bân sampèyan mon èpabâli ka Allah kabbhi bhâkal bhâghus. Dâ' remma ca'èpon Allah, "Lillahi mulkus samawati wal ardi yakhluqu ma yasha'. Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'udz dzukur. Au yuzawwijuhum dzukranan wa inatha, wa yaj'alu liman yasha'u aqima. Innahu alimun qadir." Dhâbuna Allah. Allah nèka ngalako karebbhâ Allah. Allah itu berbuat sakarebbhâ dhâwè. Allah nèka ngala' karebbhâ dhibi', bânnè karebbhâ ghulâ bân sampèyan. Mon Allah kasokan, Allah ngalako, Allah ta' kasokan, Allah ta' ngalako. Jelas? Istilah ngala' karebbhâ dhibi' nè mon èbâghi ka manossa kasar, ta' ènggi, Ka'? Kakè pas ngala' karebbhâ dhibi', kasar mon manossa, kèng mon ka Allah. Allah jiyâ ngala' karebbhâ dhibi', ongghu lakar. Allah nèka lakar ngala' karebbhâ, ta' ngala' karebbhâ rèng laèn. Allah kasokan abâdhi, ta' kasokan ta' kèra abâdhi, hadirin. "Yahabu liman yasha'u inatha." Ada yang diberikan anak perempuan oleh Allah. Bâdâ sè èparèngè dzukranan, bâdâ sè èberri' lakè'. "Wa yaj'alu liman yasha'u aqima." Bâdâ bi' Allah sè ta' èberri' ana', hadirin. Nabbhi nèka bâdâ sè ana'na lakè' kabbhi, Nabbhi Ibrahim lakè' pottrana. Bâdâ sè ana'na binè' kabbhi, Nabbhi Lut binè' kabbhi pottrana. Bâdâ sè andi' ana' bânnya', Nabbhi Adam, 47, Ka'. Allah. 47, tapè nèka Nabbhi Adam, manossa dâ'-adâ'âng. Mon pas mangkèn bâdâ rèng binè' andi' ana' 47, lo' ghin ajjheng, Ka', assim bângalto dâ' iyâ kalowar. 47. "Wa yaj'alu liman yasha'u aqima." Bâdâ bi' Allah sè èpamandul ta' andi' ana'. Sèra? Nabbhi Yahya. Nabbhi Yahya ta' andi' pottra. Jhâ' ta' andi' binè. Lah, artèna sanèka, hadirin, mon ta' andi' ana' nèka aib, mon ta' andi' ana' nèka jhubâ', makè Nabbhi Yahya kan padâ berarti. Dhâddhi, mon Nabbhi Yahya nèka ètakdir ta' andi' ana', berarti ta' andi' ana' nèka bhunten ta' jhubâ'. Buktèna Nabbhi Yahya bi' Allah ètakdir ta' andi', jelas ènggi. Bapak Ibu hadirin, Wah, Ki Tirmidzi. Ngator. Pramèla ka'dinto sè pentèng kaulâ bân ajunan ampon usaha. Sè pentèng kaulâ bân ajunan ka'dinto ampon anyo'on dâ' Allah hasèl kadhi ponapa, kadhi ponapa, ngèrèng pasra'aghi dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè, Ka', mon abahas mas'ala zaman, pagghun jân jhubâ' jân ka budi zaman nèka. Ta' kèra jân ta' jhubâ', pagghun sajân jhubâ'. Buktèna, ghulâ ta' abahasa sampèyan ghi' ngodâ lambâ' enga' napa bhâghussa. Dân ghulâ lambâ' ghi' omor 6 taon, bân mangkèn ghulâ omor 35, kacèk. Jhâu bhidhâna. Dân ghulâ ghi' omor 6 taon, saya ingat persis bân dân ghulâ ngèdhing. È sekitar compo' ghulâ nèka lambâ' mon bâdâ rèng lakè' mènta'a rèng binè'. Nèka saratta rèng lakè' nèka coma duwâ', sèttong onèng ngajhi Al-Qur'an, sè nomer duwâ' akhlakka bhâghus. Mon tokang ngajhi Qur'an, pas akhlakka bhâghus, mènta'a ana'na sapa bhâi èbâghi, Ka'. Nèka taon 95. Mangkèn, è compo' nèka mon bâdâ rèng lakè' mènta paraban, sè ètanya'aghi bânnè, "Tokang ngajhi, yâ?" "Bânnè." "Bârâmpa sabulân ghâjina, jhi?" Nèka è Bhângkalan, mon è kanto kan jungsara'an, Ka'. Lambâ' nèka bâdâ istilah mahabbah. Mon terro èkalèburna rèng binè', rèng lakè' mon terro èkalèburna rèng binè', bâdâ mahabbah, bâdâ mal-amalan, bâdâ soko nongghâl, bâdâ kulhu nyongsang, bâdâ semar mèsem, kan bâdâ sanèka lambâ' ghi. Mangkèn bânnè, Ka'. Napa mangkèn mahabbhâ nèka? Toyota. Mitsubishi. Mon andi' Pajero makè ta' ca-maca, bu, abinèya bârâmpa sampèyan. Yâ, jhâ' la zamanna mangkèn. Èngghi. Sampèyan neng-enneng Pasar Topotè, jhâ' neggu' kontak. Bâdâ paraban lèbât sapa? Molèya, Lè', ghu ta' entar. Iyâ, Ka', engko' molè kadhibi' kakè, yâ, ko'. Padahal sampèyan coma neggu' kontak ketthok, mobil ghi' ta' mellè. Sanèka. Mangkana sampè' bâdâ istilah wanita mata knalpot. Tapè bânnè kanto. Mon è kanto lo' ngoca'a tako' èambâ' molèna ghulâ. Nèka ghulâ ngoca'a dâ' bârâ', Ka', sè bânnya' nèka dâ' bârâ'. Dâ' bârâ' dungkè'. Empa ngèrè. Dâ' bârâ' mon è kanto tadâ'. Alhamdulillah. Sè bânnya' nèka bârâ', otabâ ka tèmor sakalè. Barisan. Pas nganan ghi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Zamanna mangkèn pon, zamanna. Dhâddhi la zamanna, bâdâ remma jhâ' la kèng zamanna. Jhâ' ta' bisa, ta' bisa. Mangkana khairul qurun qarni, ca'èpon Kanjeng Nabi. Zaman terbaik itu zamanku. Tsumma ma yali, tsumma ma yali. Setelah itu, baru zaman setelahnya. Baru zaman setelahnya. Artèna, mon sè palèng bhâghus zamanna Kanjeng Nabi, pas marèna, pas marèna, berarti jân kabudi nèka jân jhubâ', jân jhubâ', jân jhubâ'. Sampè' mangkèn nè, paèrowa ta' jhubâ' zaman, jhâ' la ampon kèngèng 1500 taon dâri lahèr ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 1500 taon pon, Ka'. Paèrowa ta' jân jhubâ' ka zaman kamangkèn nèka. Bân ponapa sè èdhâbuwâghi bi' Nabi Muhammad lambâ' mangkèn nèka ampon dâpa' kabbhi, hadirin. Dâpa' kabbhi, pon. Lambâ' nèka tadâ'. Mala dân ghulâ lambâ' ghi' kènè', nèka ghi' bânnya' tadâ', mangkèn la bâdâ kabbhi. Perhatikan dhâbuna Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dhâbu sanèka, "La taqumus sa'ah." Tidak akan terjadi kiamat hatta yuqbidul ilma, hatta yuqbidul ilmu, sampè' èdhâbu' ponapa èlmo. Kalabân cara napa èlmo nèka èdhâbu'? Sè partama, biqabdil ulama. La yantazi'uhu bintiza'ih, walakin biqabdil ulama. Sè koca' èlmo nèka bi' Allah èangka' bânnè orèng pènter pas èlang èlmona, bânnè. Bânnè orèng alèm pas ghâng-bugângan, bhunten. Bânnya' ulama sèdhâ, ulama sè alèm wafat, ulama sè alèm tinggal omor. Sementara penerus generasi selanjutnya bâk ta' patè kenceng ajhâr èlmo syariat. Dâpa' ta' dâpa' mangkèn? Dâpa'. Bâgiyân sè alèm sèdhâ, bâgiyân sè dâ-ngodâ ta' patè kenceng ajhâr èlmo aghâma. Hadirin, dân ghulâ kèng ngèdhing bhertha ghulâ ta' nyapo'. Ca'èpon zaman lambâ', mon bâdâ orèng asakola Latin, sakola SD, lambâ' sabellum SD, SR, sekolah rakyat, ngghi. Setelah SR, SD, pas bâdâ TK, taman kèrè'-kèrè'. Mangkèn pas aobâ PAUD. PAUD nèka lakèna Bu Ut. Jhâ' ghellâ'. Arè pamolè kadâ' dâ' kangko'. Pentong bân melon rè bhunga dâggi' kakè. Ghi pamolè. Alhamdulillah, èko. Lambâ' ca'èpon ghulâ ta' nyapo', mon nèka ta' nyapo' ghulâ, kèng ngèdhing bhertha. Lambâ' ca'èpon zamanna emba ghulâ. Nèka mon bâdâ orèng asakola Latin, asakola ka SD nè, nèka terro kadhâng bi' rèng towa èpanglo, "Yâ, apa ghi' asakola, Cong, jhâng camat bâdâ, kalèbun bâdâ." Lambâ' ca'èpon sanèka, è kanto padâ ghi. Lambâ', zaman lambâ' nèka sè èco-koco bi' orèng mon asakola Latin. Mangkèn sè èco-koco mon asakola madrasah. Ngghi. Mangkèn mon pas sakola madrasah, Ka', ètanya'aghi, "Ijazahna kennèng ghâbây apa madrasah? Alako apa budiyân mon lulusan madrasah?" Bhender. Apa? Jhâ' tèng-ngètèngngaghi lulusan madrasah, Ka', napa ca'na takdir Allah? Songennep nèka bupatina toman kèyaè. Kèyaè Haji. Mè' Kèyaè Haji lulusan madrasah. Sèra? Kè Busyrol Karim. Bhender. Pamekkasan bupatina kèyaè, sèra? Kè Kholilur Rahman. Ma' kèyaè, lulusan madrasah. Sampang bupatina toman kèyaè, sèra? Kè Fannan Hasib. Ma' Kèyaè Haji, lulusan madrasah. Bhângkalan sampè' mangkèn bupatina pagghun kèyaè. Sèra sè mangkèn? Raden Kèyaè Haji Abdul Latif, sè adâ'ân kakang Raden Kèyaè Haji Fuad Amin. Hadirin, jangan meremehkan lulusan madrasah. Gubernur Jawa Timur, wakilnya pernah Kiai Haji, Kiai Haji Saifullah Yusuf, Gus Ipung. Ngghi. Ma' Kiai Haji, lulusan madrasah Gus Ipul nèka. Bahkan Republik Indonesia pernah dipimpin seorang presiden yang Kiai Haji, Kèyaè Haji Abdurrahman Wahid, Gus Dur, ma' Kèyaè Haji, lulusan madrasah. Sampèyan, Pa', mon madrasah dhâddhi apa? Iyâ dhâddhi rang-sabhârâng ghi' bhuru rowa. Pa' ètanya'aghi dhâddhi apa? Jhâ' tèngèn-tèngèngaghi lulusan madrasah, napa ca'na takdir Allah? Mon ca'na Allah dhâddhi ta' osa lulusan napa, Ka'? Orèng nèka mon ka Allah ta'alluq, mon ka Allah nèka sambungan semma', Bu. Makè la mènta dhâddhi napa èpadhâddhi ca' cem-macem, bhender? Bân orèng nèka mon la lèsanna nèka Allah, mon la dhâbuna Allah ta' nèng tabâng, Ka'. Adâ' kalana orèng nèka mon aghântong ka Allah. Adâ' kalana orèng nèka mon nyebbhut Allah. Adâ' kalana orèng nèka mon entara buru ka Allah. Ta' kèra bâdâ kala. Serrèng ghulâ carèta, lambâ' nèka bâdâ orèng amanto, mantona duwâ', sèttonga sarjana, sèttonga santrè. Sè mattowa lo' patè senneng ka sè santrè, polana karo kèng apacca'an ka bârâ' ka tèmor, kètab èkeppè'. Ca'na mattowana tang ana' nyangghu rap-rap èpakanè kertas èko. Sèttonga mantona atu-sowatu, hadirin. Ta' langkong ghulâ lo' ngèna' sarjana, ta' ngèna' santrè. Ghulâ padâ marè mondhuk, ghulâ akuliah sampè' S2. Kèng acarèta ghulâ nèka. Ghulâ ta' ngèna'è sarjana, ta' ngèna' santrè. Kèng acarèta, mon orèng nèka aghântong ka Allah, makè bilâ ta' kèra tomanè pakala bi' sèra saos. Sè mattowa ta' patè senneng ka manto sè santrè nèka, sennengnga ka sè sarjana nèka. Akhèrra sè mattowa nèka andi' pèkkèran, dâ' remma carana sè terro matodhusa santrè nèka mantona nè. Tempona apolong mattowa, manto santrè bân manto sarjana, sè mattowa nèka aghâbây partanya'an kalabân tojjhuwân sè santrè ta' kèra bisa ajâwâb marèna. Ètanya'aghi, pas atanya sanèka sè mattowa nèka. Partanya'anna lakar partanya'an umum, bânnè partanya'an kètab nèka. Jhâ' lakar sè èarep ma'lè sè santrè ta' bisa ajâwâb. Cong, mon koaling-jhâlingngaghi hèwan jiyâ mon lè'èrra sajân lanjhâng, arapa mè' monyèna sajân nyarèng? Contona bânnya', ro. Ngak, ngak, ngak. Ca'na mattowa. Èjâwâb bi' sè sarjana, "Karena setiap leher itu ada pita suara yang disebut dengan vibra. Semakin panjang pita suara, maka akan semakin leluasa pantulan suara di dalamnya. Oleh karena itu, hewan yang lehernya panjang akan memantulkan suara yang lebih nyaring dibandingkan hewan yang lehernya pendek." Seperti banyak ngak, ngak, ngak. Ca'na mattowana, "Oh, hebat mon sarjana, rè." Mon santrè ta' kèra tao ajâwâb marèna èko. Pas ètanya'aghi ka sè santrè. Nah, mon ca'na kakè, apa jâwâbânna ghi' bhuru, ro, Cong? Pas nang-tennang nyambit. Ghi' kèng lebbi Allah Ta'ala. Ghi' kèng lebbi Allah. Yâ, jhâ' la santrè jâwâbânna apa? Mè' pajhâ' pandeng jhâ' ghellâ' bâdâ pita suara, bâdâ vibra, mè' pas karo kèng bi' Allah Ta'ala. Èngghi kasokanna Allah mattowa. Bânnè urusan lanjhâng lè'èr pandâ' lè'èr kèng Allah kasokan. Mon Allah kasokan makè lanjhângnga lè'èr, yâ dâ' monyèna, yâ pandâ' nyarèng monyèna. Dhâddhi bânnè urusan lanjhâng lè'èr pandâ' lè'èr. Ta' sadhâjâ hèwan sè lanjhâng lè'èrra nèka nyarèng monyèna mattowa, bân ta' sadhâjâ hèwan sè lè'èrra pandâ' nèka ta' nyarèng monyèna. Bâdâ hèwan nèka bânnè coma lanjhâng lè'èrra, nèka marè cèthak lè'èr kabbhi mattowa. Kèng adâ' monyèna, apa, Cong? Olar, èko. È dimma bâdâ nemmo bengkongnga olar sampèyan? Dimma nemmo bettessa olar sampèyan? Ghu ta' marè cèthak langsung lè'èr karo apa jâ sè adâ' ghi, jâ' sampè' marè lè'èr kabbhi. Dimma bâdâ olar amonyè? Mon sè amonyè, "Kiyat, kiyat," ajâ bânnè monyèna olar, tèkos sè kakan bi' olar jâ, Ka', sè amonyè jâ. Dhâddhi yang santrè, ghi' kèng lebbi Allah bânnè urusan lanjhâng lè'èr kènè' lè'èr, olar nèka lè'èr kabbhi mattowa. Kèng enten dâ' monyèna makè lanjhângan bân bânnya' lè'èrra èko. Bâdâ polè hèwan nèka bânnè pandâ', bânnè pandâ' lè'èrra, ta' andi' lè'èr, lakar adâ' lè'èrra. Kèng monyèna nyarèngan bân bânnya' rowa. Apa, Cong? Kata' dung. Èko. È dimma lè'èr kata' bâdâ lè'èrra, Ka'? Toman mangghi bâdâ kata' èagghâ pas atolè. Atolè dâ' remma jâ' dâ' lè'èrra jâ. Ajiyâ lo' parcajâ, mèr. Ambu ta' jâ' ghellâ' ta'. Dimma bâdâ kata' adâ' lè'èrra, kan? Monyèna nyarèng napa ta' nyarèng? Abu, kata' nèka sampè' bâdâ kata' santrè bhâreng, Ka'. Kèng sampè' mangkèn ghulâ ghi' ta' mangghi bâdâ kata' sè dhâddhi kèyaè nè. Ma' ènyamaè kata' santrè. Abu, ghâjâ' pangajiyân ta' kèng polana nèmor mangkèn. Coba sampèyan mondhuk neng bârâ', jâ' patang sambit patang ngajhi ro' bâ-sabâ, ènggi. Ènggi, kan? Bâdâ sè ngapallaghi ibunda jâ, ta, to, so, do, tu, ta, to, so, do, tu. Sè ibun bârâ' ngèjhâ la, ing kuntum, ing kuntum, ing kuntum. Ibun tèmor nèddhâ ta' dâpa', ing, ing, ing. Kata' nèka, abâ', Ca'na ghulâ pantes bâdâ kata' santrè pangajhina ghâjâ' ngajhi ro' bâ-sabâ. Jhâ' makè dhi bundhu jhâ' èkèdhing ka' kanto mon la kadhung dâ' nambhâna. Èngghi, bâdâ lè'èrra kata'? Adâ'. Mè' nyarèngan bân bânnya'. Sèttong jâwâbânna, kèng kasokanna Allah Ta'ala. Orèng lambâ' kan karo nèka sè adâ' polè, kok. Iyâ, kèng Allah Ta'ala, cècong. Pora Allah. Pora Allah. Manossa. Sampè' aghellâ' sakalèyan aghi' pentong bi' kok kakè. Hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Rèng lambâ' nèka ta' karo nèka, karo kèng bi' Allah Ta'ala nèka. Abu, mattowana ghâjâ' bân cermet rèya, Ka'. Abu, kalèro atanya hèwan, bâgi bâdâ pabhuru'na buru ka kata' apa èko. Ghâjâ' lagghu' ko' ta' tanya hèwan kèya. Mon-amon hèwan jhâ' pas bânnya', pas bânnya' pabhuru'na, ko'. Dhâddhi, kalagghu'na hadirin apolong polè, mattowana atanya polè. Iyâ, tojjhuwânna kèng sè santrè nèka ma'lè ta' bisa ajâwâb. Mangkana partanya'anna sè ètanya'aghi partanya'an umum. Tempona along-polong sanèka, pas atanya polè sè mattowa nè, "Cong, ko' andi' partanya'an polè satèya." "Napa, mattowa?" "Arè, ghângan kangkong ro coba jhelling bi' kan. Kangkong jâ mon tombu èdhi'eng li-ghilina aèng, Cong. Ro èdhi'eng pacarrèn, ro èng aèng, mè' jhulu' jâ. Kèng mon tombu è tempat sè tadâ' aèngnga, mè' pas ta' jhulu', mon parlo matè. Bânnè karo kangkong bu-tombuwân apa'a bhâi, mon semma' dhi li-ghilina aèng, mè' lebbi tolos, lebbi jhulu'. Mon tombu è tempat sè tadâ' li-ghilina aèngnga, mè' bisa ta' jhulu', mon parlo bisa matè." Èjâwâb bi' sè sarjana, "Karena setiap tumbuhan itu butuh serapan air dari akar. Semakin banyak air yang diserap oleh akar, maka tumbuhan itu akan semakin subur." Contohnya kangkung, ketika tumbuh di tempat berair, dia akan semakin subur karena banyak air yang diserap oleh kangkung melalui akar. Sehingga ketika kangkung itu tumbuh di tempat yang tidak ada airnya, maka tidak ada serapan air yang diserap oleh akar kangkung itu, sehingga kangkung itu tidak akan subur, bahkan bisa mati. Wah, hebat èko. Mon satèya tompes, mon sè santrè ca'na mattowana rè. Jadi, mai Fathul Mu'in bâdâ babul kangkung mon ya. Mon satèya kakè matè èko, ta' kèra ajâwâb. Pas ètanya'aghi, "Ah, mon ca'na kakè dâ' remma, Cong? Ajhi dâ' remma ghi' buru, dâ' remma?" Nyambit, "Ghi' kèng la bi' Allah." Abâli kasokanna Allah Ta'ala polè. Mè' pagghun kasokanna Allah Ta'ala jâwâbbhâ kakè jâ. Ghi' kèng la kasokanna Pangèran mattowa. Ta' sadhâjâ sè tombu èdhi'eng li-ghilina aèng nèka jhulu', bân ta' sadhâjâ sè tombu è tempat sè tadâ' aèng nèka ta' jhulu'. Buktèna, Cong, obu' nè pantar ka obu'. Na'-kana' pènter nèka. Obu' ghulâ nè mattowa. Obu' nè tombu è cèthak. Cèthak nè tadâ' li-ghilina aèng mattowa. Dâna' engko' pèngaghi bego, dâna', dâna', dâna'. Obu' nèka mattowa, tombu è tempat sè tadâ' li-ghilina aèng, tèngghu obu' rèng binè' ghân tengngana, ghân bângkongnga, bâdâ sè ghân bettessa. Padahal tombu è tempat sè tadâ' li-ghilina aèngnga, mè' lanjhâng mattowa. Mon ta' parcajâ mattowa, pas bhândhingngaghi bi' sampèyan bân obu' sè tombu èdhi'eng li-ghilina aèng. Dâna', dâna'. Dâna', dâna', dâna'. Dâna'. Apa, Cong, obu' sè tombu èdhi'eng li-ghilina aèng, yâ? Bulu kèjhâ', mèkkèr napa sampèyan ghi' buru, Ka'? Apa sè èpèkkèr, Mang? Ca' ghellâ' kakè jâ polè, yu. Apa sè èpèkkèr ghi' buru kakè? Bulu kèjhâ' nèka tombu è tèngal, èdhi'eng tèngal. Tèngal nèka bâdâ retina. Retina nèka ta' toman kessap dâri aèng. Anggota bhâdhân sè ta' toman kerrèng dâri aèng nèka duwâ', sèttong tèngal, nomer duwâ' jhilâ. Sè laèn nèka bisa kerrèng dâri aèng. Kèng mon duwâ' nèka lo' toman kerrèng. Karna mon tèngal nèka kerrèng dâri aèng, lo' nèka kèdep. Mon jhilâ nèka tadâ' aèngnga, matè ghulâ bân sampèyan. Bulu kèjhâ' tombu èdhi'eng tèngal, sè tèngal nèka aèng ta' toman pegghâ', hadirin. Dimma bâdâ orèng polana omor 100 taon pas bulu kèjhâ' pas lanjhâng nèng ghi' soroy ka bâbâ dâi. Bâdâ. Kan tok-tok bi' ko' anggi marèna, yâ. Arè jhâ' ghibâ kèya, ghulâ ghu' peccat bhâi rè. Oh. Jhâ' ca'na santrè, tèngghu obu' nè tombu è tempat sè tadâ' aèng, lanjhâng. Bhândhingngaghi bân obu' sè tombu èdhi'eng li-ghilina aèng. Maghi tembu ker-celekker dissa kèya. Lah, nèka bulu kèjhâ', Ka'. Oh, bahaya. Èngghi kan malènthèk bulu kèjhâ'. Oh, bahaya sampèyan nè. Wah, hai, ko. Nè' binè soro molè kaadâ', Ka'. Arè bahaya, yâ, Ka'. Artèna, abâ' tangghâ, Ka', ghu ta'. È dimma bâdâ bulu kèjhâ' lanjhâng, Ka'? Bâdâ bulu kèjhâ' lanjhâng. Sè palèng ta' pegghâ' dhi' aèng bulu kèjhâ' nèka, hadirin. Dimma bâdâ bulu kèjhâ' polana tok-tok, "Assalamualaikum," pas ènte' cong, pas èpalong ka attas. Mè' ta' lanjhâng bulu kèjhâ' nè. Jhâ' apolong bân aèng. Hadirin, cang santrè. Kèng kasokanna Allah Ta'ala. Kasokanna Allah Ta'ala. Pak Yakub jhâ' berri' ngakan sè bârâ' rèko. Toron ma'lè, hah? Allah, marè ko. Sè èdhântè' apa mon marè berri' ngakan apa ghun ta' molè? Berkat, ya Allah. Dhâddhi, kasokanna Allah Ta'ala. Alhamdulillah, korang 15 mennit. Ollè 5 mennit. Hah? Korang? Mayu? Gak bahaya, ta? Korang. Arèya, gak bâdâ ngacara apa? Kiuk, kiuk, kè, konè. Menter tèko pokel luar dua, bhântèngaghi nèko kok manè. Ta' man-toman sakalè. Pon, dhâddhi pa'-napa' nèka abâli ka Allah. Ghi, Ka', ghi. Sè penting pottrana torè la usaha. Sè penting pottrana torè ampon nyo'onnaghi ka Allah, Ka'. Masalah hasil, jhâ' mathengtheng sampèyan. Kodhu bhâghus, empon. Mon sampèyan mathengtheng dhâggi', sampèyan bisa ta' ridho dâ' ka takdir Allah, bahaya, Ka'. Ampon, lepas. Sè penting sampèyan la usaha, kandungan salameddhin, lahir adhâni, asma bhâghus, terros akikoè, sabâ' ka madrasah. Paghun ta' saè, kabâlâ ka Pangèran, "Ya Allah, dân ghulâ ampon madâpa'. Allahumma inni qad ballaghtu." Ya Allah, ghulâ ampon madâpa', Pangèran, ghulâ ampon usaha. Hasèlla kasokan ajunan, dâri dhunnya ka akhèrat dân ghulâ lepas. Dhâddhi ta' ollè, Pa', kodhu bhâghus, kodhu beccè'è. Ta' ollè, kodhu Allah sè mabhâghus, sè majhubâ'. Nèko ghulâ bân sampèyan mon, Pa', kodhu ghu'-lagghu', ya Allah. Dân ghulâ jhâ' usaha dâ' remma mè', la ta' pas manglo ka Pangèran. Nèka jhubâ', hadirin. Lebbi jhubâ' dâri ana' sè jhubâ' nèka mon pas rèng towa manglo ka Allah. Ya Allah, ma' jhubâ' ana' ghulâ, akhlakka ma' ta' bhâghus, jhâ' ghulâ ampon nyalameddhi, ghulâ kèka sapè ambi'-ambi' duwâ', Pangèran. Laèn pèssèna. Tinggal kasokanna Allah, hadirin. Karna masya Allahu kana wa ma lam yasya lam yakun. Mon Allah sè kasokan, nèka bhâkal bâdâ. Kèng mon Allah ta' kasokan, makè sèra manossa nèka usaha ta' kèra bisa. Allahumma la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la radda lima qadaita, wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Mon Allah sè aparèng ta' kèra bâdâ nolak, kèng mon Allah sè alanglang ta' kèra bâdâ aberri', hadirin. La usaha sebagai manossa ikhtiar secara syariat saka'dinto. Hasèlla ampon bâgi ka Allah. Ya Allah, ghulâ ampon usaha, molaè ghi' kandungan èsalameddhin. Lahir akikoh. Rajâ èsabâ' ka madrasah. Tapè ana' dân ghulâ pagghun ta' saè, dân ghulâ pasra ka ajunan, ya Allah, dân ghulâ ampon madâpa'. Karna innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha. Jhâ' kodhu kèng ghulâ bân ajunan orèng Songennep. Kanjeng Nabi ta' bisa ma-Islam pamanna sè anyama Abu Lahab, hadirin. Nabi Nuh ta' bisa masalamet ana'na sè anyama Kan'an. Napa-napa polè ghulâ bân ajunan. Ponten Nabi Muhammad lega atè karna ka'dinto kasokanna Allah. Karna ridho kalabân pastèna Allah. Ka'dinto jhughân ibâdâ kaulâ bân ajunan. Nabi Nuh ponten ta' sakè' atè karna ka'dinto kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng Nabi Nuh usaha, "Ya bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin." Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma'. Qala la 'asimal yawma min amrillahi illa man rahim. Nabi Nuh usaha sampè' terakhir mayu ongghâ, Cong. Ongghâ, na', jhâ' apolong bân orèng sè laèn kakè lè' ma' lè tabi' banjir. Ongghâ. Enjâ', Pa', ta' ongghâ ko'. Engko' ongghâ ka attas ghunong, jhâ' dhâggi' engko' ta' kèra ècapo' banjir. "La 'ashimal yauma min amrillahi illa man rahim." Tadâ' sè bisa masalamet satèya, Cong, kecuali Allah sè bellas. Nabbhi Nuh adhâbu ghi' ta' marè, Kan'an nèka èpoter bi' aèng, èghâluttok ka dâlem ta' abâli polè, matè è adâ'na Nabbhi Nuh dâlem kabâdâ'ân ta' asango iman Islam. Nabbhi Nuh ana'na matè kafir, napa-napa polè ghulâ bân ajunan orèng biyasa sè bânnè nabbhi bân rasul. Sè penting ghulâ bân ajunan usaha secara syariat. Sè penting ghulâ bân ajunan ampon ikhtiar, hasèlla bâgi ka Allah. Jhâ' kènè' atè polana rèng tanè, makè rèng tanè belum tentu ana'na dhâddhi tanè. Jhâ' enro sombong makè la kèyaè, karna makè kèyaè belum tentu ana'na dhâddhi kèyaè. Mangkana lambâ' bâdâ dhâbu, "Fa Musa alladzi rabbahu Jibrilu kafirun, wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalun." Dulu ketika Fir'aun memberikan pengumuman, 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 setiap bayi laki-laki bunuh. Saya bermimpi ada seorang laki-laki dari Bani Israel menghancurkan kerajaan saya. Kalau ada bayi laki-laki lahir, bunuh. Kalau perempuan, biarkan hidup. Allah mapolong malaèkat. Dhâbuna Allah ka malaèkat, "Malaèkat, saksè'è, yâ. Arsaltu rasulan ila Bani Israil wa huwa Musa." Bi' Fir'aun bâgiyân rèng lakè' èropatè'è kabbhi. "Malaèkat, saksè'è. Engko' bhâkal ngèrèma orèng lakè' ka Mosa jiyâ, ka Fir'aun jiyâ nyamana Mosa." Bi' Fir'aun bâji' lakè' èropatè'è. "Ta' kèra bisa matè mon engko' sè ngèrèm. Engko' ngèrèma sèttong rèng lakè'. Jiyâ sè bhâkal maancor Fir'aun, nyamana Mosa." Malaèkat Jibril onèng jhâ' bâdâ rasul nyamana Mosa. Malaèkat Jibril toron ka bhumè. Orèng binè' lahir èentarè bi' Malaèkat Jibril. Kapan bâdâ rèng lahir lakè', èdântè' sapa nyamana. Ternyata pas bâdâ sè anyama Mosa. Ca'na Malaèkat Jibril, "Oh, rèya utusanna Allah ghu'-lagghu'." Èkala' sè Mosa, èghibâ bi' Malaèkat Jibril, èerrep pas èrabâti bi' Malaèkat Jibril. Anapa mè' èerrep bi' Malaèkat Jibril? Karna ca'na Malaèkat Jibril, Mosa nèka utusanna Allah ka Fir'aun ghu'-lagghu'. Mangkana disalamatkan tako' èpatè'è. È tempat laèn bâdâ bâji' lahir lakè', nyamana Mosa kèya. Tako' èpatè'è Fir'aun, èbuwâng ka Songay Ennil. Sè èbuwâng ka Songay Ennil, tako' èpatè'è Fir'aun, tako' ètemmo. Ètemmo bi' binèna Fir'aun, Ka'. Jhâ' rèngan sè èbuwâng ka Songay Nil kèng tako' ètemmo Fir'aun. Ternyata ètemmo Fir'aun. Akhèrra bâdâ duwâ' Mosa, bâdâ duwâ', sèttong Mosa èrabât Malaèkat Jibril, sèttong Mosa èghibâ binèna Fir'aun ka romana Fir'aun. Akhèrra binèna Fir'aun ngoca' ka Fir'aun, dâ' remma oca'na, "La taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidhahu walada." Ka', Fir'aun, bâji' lakè' laèn patè'è kabbhi, kèng arèya engko' sè nemmo jhâ' patè'è, Ka', iyâ. Pola kènèng ghâbây ana' angkat, pola budiyân bâdâ manfaat. Pacang Fir'aun, "Oh, iyâ la, èko." Napa artèna? Napa-napa ollè karo kèng rèng kanto, Ka', Fir'aun ka binèna tako'. Arèya ta' tako'-tako' kabbhi ka binèna. Ma' ètemmo, pès-tèpès rèya. Sè neggu' mik padâ. Pola ta' tako', ngadhu, pampenthong sakalè. Pola ta' tako' abinè tello' ghulâ. Berhubung padâ sampèyan padâ takwa, tako' ka sè towa, yâ. Jhâ' ghudhu rèng kanto, Fir'aun ka binèna tako', Ka'. Jhâ' Fir'aun ka orèng, "Bâji' lakè', patè'è, lakè', patè'è." Ca'na binèna, "Jhâ' patè'è, Ka', iyâ rèya." "Oh, iyâ la, iyâ, iyâ, apa-apa." Akhèrra bâdâ Mosa bâkto nèka, sèttong Mosa èrabât Jibril, sèttong Mosa èrabât, apa kata ulama? "Fa Musa alladzi rabbahu Jibrilu kafirun, wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalun." Mosa sè èrabât Jibril dhâddhi orèng kafir. "Wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalun." Mosa sè èrabât Fir'aun dhâddhi rasul. Dâ' remma ta' tabâlik? Tabâlik ta' tabâlik? Bahkan ketika Nabi Musa narèma kètab è Turi Sina, Mosa sè èrabât Jibril nèka sè makafir kaumma Nabi Musa, hadirin. Pas mapolong emmas èghâbây sapè, pas èsembhâ persembahan sè Rabi'un. Sèra katowana? Mosa sè èrabât Jibril nèka. Dhâddhi Mosana duwâ' bâkto nèka. Sè èrabât Fir'aun dhâddhi rasul, sè èrabât Malaèkat Jibril dhâddhi kafir. Korang bhâghus napa Malaèkat Jibril? Kafir sè èrabâdhi. Korang jhubâ' napa Fir'aun? Dhâddhi rasul sè èrabâdhi. Artèna, jhâ' putus asa, Ka'. Sè kèyaè, tè-ngatè. Bânnè kapan kèyaè pas ana'na alèm, mon ta' ngajhi makè kèyaè, ana'na ta' kèra alèm. Èlmo nèka lo' ètoronnaghi, sè ètoronnaghi nèka mengngè. Mon mengngè ètoronnaghi, mon bapa'na mengngè, tèngghu ana'na hèk, kèngo. Mon èlmo, Ka', bapa'na alèm, ana'na ta' ngajhi, ta' bisa. "Al-ilmu bit-ta'allum la bin-nasab." Kodhu ajhâr makè ana'na kèyaè. Mon ta' ajhâr makè ana'na kèyaè, ta' kèra alèm, hadirin. Sapora. Kaulâ bân ajunan orèng tanè, orèng biyasa. Jhâ' kènè' atè, makè rèng tanè sampèyan kèng mon pottrana èsabâ' ka kèyaè, alèm pottrana sampèyan. Karna sè dhâddhiyâ alèm nèka ta' kodhu ana'na kèyaè, sè penting ngajhi. Makè ana'na rèng tanè, mon èpangajhi, alèm, jhâ' putus asa. Napa-napa polè karo rèng tanè sapora, la bhâjingan sakalè, bhâjingan sakalè, hadirin. Belum tentu ana'na dhâddhi bhâjingan, bisa saja dhâddhi copet. Ma' ghellâ', Ka'. Bahkan èngghi, malèng belum tentu dhâddhi malèng ana'na. Bisa saja dhâddhi rampok, dhâddhi bisa. Mon ta' èpamolè, engko' sè molèya rè. Kakè sè molèya apa engko' sè molèya? Wong abhâreng kè, ko'. Noro' atang mobil, yâ. Oja' tok-tok ka ngara kakè, yâ. Dhâddhi napa jelas, Ka', ghi? La usaha. Ngapa Yakub nè? Nèka usaha nyamana, pas èonjhâng orèng bu kajâ' bân bânnya'. Abi'eng biaya nèka. Nèka ampon ikhtiyar. Pottrana kadhi napa? Ta' usa bahas pottrana, Pak Yakub. Ghân mangkèn sampèyan la ghânjhârân rajâ nèka. Ta' usa bahas pottrana ghu'-lagghu' dhâddhi ta' dhâddhi, abu kasokanna Allah nèka. Kasokanna Allah. Ta' usa bahas pottrana, ghân mangkèn nèka jhâ' ghânjhârân sampèyan, Pak Yakub nèka. Biaya bânnya', para ghuru èparabu, para kèyaè èpahadir, sadhâjâ sè hadir èparèngè berkat, èsodâkoè, ènyo'onnaghi ka Allah, paghi' amolotan. Ta' usa bahas ana', Bu Jan. Ghân ikhtiyar mangkèn nèka ampon ibadah, ampon ghânjhârân rajâ. Ghân acara mangkèn nèka ampon bisa adhâddhiyâghi Pak Yakub bân kalowargana maso' sowarghâ. Hasèl bâgi ka Allah, Ka', hasèl nèka. Ghi, jelas. Kaulâ bân sampèyan ta' nèng-onèng. Sè pentèng la usaha, sè pentèng la usaha. Kaulâ bân ajunan ta' nèng-onèng, Ka', padâ ta' onèng. Sèra sè bhâkal dhâddhi bân sèra sè ta' dhâddhi padâ ta' onèng, hadirin. Sè pentèng la usaha. Insyaallah kaulâ bân ajunan kor usaha bi' Allah bhâkal ètekkanè hajhât. Jelas? Sè pentèng la pangajhi torè. Sabâ' ka pendidikan. Mè' pola ta' andi' èlmo pola ollè barokah sanèka lho. Sanèka ghuy mangghâ, Ka', jhâ' ta' kodhu èlmo tor kadhâng. Tor kadhâng ta' patè alèm, kèng ollè barokah, iyâ, biyasana bi' Allah dhâddhi orèng sè salamet. Nèka. Èngghi, kan? Kaulâ serrèng ngabâlâ, hadirin. Kholil Yasin nèka kan ana' rèng tanè, Ka'. Ana' rèng tanè kaulâ. Kèng kaulâ yakin, kèng ollè barokana ghuru kaulâ. Ana' rèng tanè kaulâ nèka, rèng tanè asli. Bapa' kaulâ nèka tanè, embu' kaulâ nèka tanè, hadirin. Tanè, kèng kaulâ èpangabdi dâ' sèttong kèyaè ngabulâ salama 2 taon. Tokang ngarè'è sapè, ngarè' tokang kaulâ, napa-napa polè ngarè' sapè, ngèco' sapè tokang kaulâ. Ngarè' ghulâ ngangko' aèng lambâ', alako ghulâ. Ngangko' aèng, mangkana ghulâ ta' rènjheng, ghi' bisa ngangko' aèng, ro cèt-cèt ka bâbâ tho bi' jhennengngan. Marè nèka ghulâ pas mondhuk, mondhuk ghulâ ngajhi, lo' ngajhi ghulâ dhâddhi tokang sassana kalambhina kèyaè. Dhâddhi tokang sassana kalambhina ghuru dhân ghulâ, hadirin. Tokang pècèddhâ kèyaè, tokang bellè roko'na kèyaè. Kèyaè ghulâ nèka ghi' lagghu kassa' nyarè santrè biyasana èro mellè roko'. Ghulâ nèka dhuli kaadâ'ân dâlem mon ghi' lagghu. Ma'lè èsoro bi' kèyaè. Terro barokah, bânnè terro soso'na roko'. Kèyaè, jhâ' ghellâ'. Kèyaè nèka lambâ' roko'na Djarum nèka bâdâ soso'na ghân 200 rupiah, 300 nèka ta' èkala', wis soso'na kala' kakè. Dhâddhi pan ghi' lagghu ghulâ dheng-ghellendhengan bilâ sè èsoro arèya. Lha, sè palèng sossa bân macem ta' ikhlas ghulâ mon lepas pèssè napa, adhu, dâ' soso'na arèya. Èngghi lambâ'. Malem panabit ghulâ pas èpamècèt bi' kèyaè. Mon la èpakon mècèt kèyaè nèka bhunga ghulâ, Ka'. Marèna èberri'i ngakan. Pan marè mècèt ro pas èpadâ'âr sanèka. Pas èpanèghu TV sambi mècèt sambi nèghu TV. Bhunga ghulâ. Ya Allah, dhâddhi bânnè terro barokah bânnè. Termasuk alumni rèng mellèng nèka, Ka'. Panabit pas tokang kombhâna kalambhina ghuru, bâdâ ghuru tugas. Ghulâ tokang kombhâna kalambhi ghuru tugas nèka. Ghulâ tokang kombhâna, hadirin. Ya, panabit pan kalowar mè' pas sambi èjhâng-onjhâng bi' orèng ghulâ, berarti ghulâ lambâ' pola, jhâ' rèngan ghulâ ta' ngajhi. Ghulâ ta' andi' èlmo, Ka'. Ya, ana'na rèng tanè bânnè ana'na kèyaè. Ya, kèng mon pas èkabâlâ ana'na rèng tanè, sampèyan ta' kèra langsung parcajâ mon ta' onèng dhibi'. Polana mowa ghulâ asèkot Habib. Dhâddhi, Pentong kok ta' man-toman sakan. Ta' parcajâ, kan? Ta' kèra parcajâ. Dimma bâdâ Habib Terpa èlonga. Ghulâ ghu mon pangajiân la jelas ghulâ sè acaramah, sampèyan jhâ' entar kèya, ghi. Tanya'aghi ka towan romana, "Sèra sè acaramah?" "Kholil Yasin." "Pon ghulâ ta' entara. Tako' èkennèng papèyar ghu, ghi." Tako' polè papèyar bi' kota man-toman sakalè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi kèng barokah, hadirin. Èlmo ta' andi', ghulâ serrèng acaramah nèka èsala'aghi, Ka', serrèng. Acaramah ètelpon marèn, è-WA, SMS, "Anu, Kèyaè, sampèyan sè acaramah ghellâ' sala, ayaddhâ sala, hadissa sala." Bi' ghulâ jâwâb, "Mator sakalangkong sè èpabhecce'aghi, bân ta' langkong ghu'-lagghu' mon ghulâ acaramah sala, pabhecce'aghi polè." Jhâ' lakar ta' onèng ghulâ. Mè' èonjhâng, jhâ' tanya'aghi ka engko', tanya'aghi ka Pa' Yakub, mè' ngonjhâng engko' ko'. Dhâddhi ghulâ man-kaman ghulâ ghâbâlâ, ghulâ èonjhâng. Napa? Ana'na kèyaè bânnè ghulâ nèka. Andi' èlmo bânnè. Iyâ palèng kala èonjhâng ta' kèng polana marghâna Cèlèpèr. Bâh, èngghi, Ka'? Allah, sè aongghu-ongghu sampèyan nèka. Berarti Cèlèpèr dâ' iyâ engko'. Barokah, hadirin, barokah. Dan ghulâ mèkkèr nèka barokah. Mangkana, usaha pon, pottrana usaha, èaghi koen. Omor sanapa arè pottrana sè aghi koen mangkèn nèka? Omor 4 taon, ta' napa. Napa-napa polè 4 taon, mangkèn sampè' towa ta' napa. Dhâddhi okorna, mon lambâ' salama bâkto nifas, ka'dinto mampu jhâ' aghi kowa. Kèng ta' aghi ko, napa-napa polè omor 4 taon. Makè la towa sampèyan sonnat ngodo'è aghi kona sampèyan. Nèka ca'èpon èlmo fikih. Ngghi? Jelas? Pon. Dhâddhi, sè pentèng la usaha. Nèka termasuk bentuk ikhtiar. Marè ikhtiar, pasra'aghi ka Allah. Karna kaulâ bân ajunan ampon usaha, hasèl ka'dinto katantona Allah. Padâ bân kaulâ bân sampèyan nemmen kacang, ro, Ka'. La tamen kacang nèka, pola sèyang la nemmen kacang, malem nemmen kacong, hasèl la pacangan. Hasèlla pasra'aghi ka Allah. Ngghi. Kan ta' onèng kan Allah, sampèyan nemmen kacang kan è dâlem pahabua ras-merras dhâddhi lèma', ghuru noro' sampèyan, Ka'. Ghu ta' Allah sè matombu. Allah sè mabigi, ngghi. Padâ, sampèyan andi' pottra dâ' remma, jhâ' kèng padâ kèng ghu-ghânggu, jhâ' ta' ènat ka niyat, dhu, to. Apa ta' ngghi? Mon kaulâ bân ajunan èberri' pottra bhâi Allah sè aparèng sacara total kaulâ bân sampèyan ta' ro'-noro', maka pottra mangkèn la dhâddhi orèng, èpabhâghus ta' èpabhâghus, jhung Allahan sè adhâddhiyâghi kaulâ bân sampèyan ta' ro'-noro', madhâddhi ana' bhâi kaulâ bân sampèyan ta' nèng-onèng, hadirin. Allah sè madhâddhi, sè pentèng la usaha, sè pentèng ikhtiar, du'aaghi, aghi koen, marabu kèyaè, nyo'onnaghi salamet, sabâ' ka pendidikan, sabâ' ka pondhuk, kèng sacara akal, Ka', sacara akal, palè'è sabâ' ka aèng bâcca, Ka'. Bhender. Mon pas bâdâ ngoca', "Lara ta' osa aghi koen, ta' osa salameddhin, jhâ' ana'na mangan ojo aghi koen salameddhin, pagghun mellèng." Mon sè aghi koen bhâi mellèng, mon sè ta' aghi koen jhâ' dhâddhi apa ghu'-lagghu'? Kan sanèka mon ngangghuy hokom akal, Ka'. Bhender. Palè'è sabâ' ka aèng, cang sapa sè ta' bâcca, Ka'? Masalah kèng dhuli kerrèng. Iyâ, mon sè sabâ' ka aèng bhâi dhuli kerrèng, mon sè ta' nyeddhing aèng sakalè kan potthon, ro, Ka'. Bhender. Sanèka nèka sacara hokom akal la mangkèn. Kaulâ serrèng madâpa', pala apolong bân rèng juwâl mènnya' makè ta' mellè. Ro'om, Ka'. Bukka' dhuli taghi, bukka' dhuli taghi, kan èpapèyar bit-abit bisa juwâl, ro. Ta' osa mellè kèng apolong bhâi. Apolong bân rèng bâr-obhârân makè ta' èkello' ameng. Èngghi. Ameng. Apolong bân malèng makè la ta' ètangkep polisi, ècurigaè bi' orèng mon apolong bân malèng, Ka'. Apolong bân kèyaè makè ta' èsongkemmè, èangka'è gheddhâng. Kèyaè ghi' ta' nyambu' sè noro' abi' tello'. Ta' la bâdâna jiyâ. Apa ta' èngghi? Mangkana dhâbuna Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad, "Man jalas janas," kor la apolong, èpapolong, Ka'. Pao èbâddhâi trek ka Sorbhâjâ kassa', bânnè manès kabbhi bânnya' sè cèlo'. Kèng polana apolong bân sè manès makè sè cèlo' èbelli kabbhi ta' èpalaèn bi' orèng. Artèna, mon la usaha, mon la ènyo'onnaghi, mon la èpabhâghus, èlong-papolong bân kèyaè, insyaallah bâdâ arebbhân, hadirin. Kèng ompama pas ta' sesuai arebbhân, sènga' jhâ' manglo ka Pangèran. Kaulâ bân sampèyan sè pentèng la usaha, pasra'aghi. "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Ta' ro'-noro' ka ana'na kaulâ bân sampèyan, kabbhi kasokanna Ghustè Allah. Alhamdulillah, sajjhâm ampon. Terros. Kowat ghi'na sampèyan? Toju' sampè' pokol 5, siap? Siap toju' sampè' pokol 5? Siap ta' ghubâr sampè' pokol 5? Dântè' ghulâ molèya ka adâ' ka' èngghi, dhâddhi. Mon ta' dâgâ pokol 5, laju toju' ka iyâ sampèyan èngghi. Pala sampèyan siap, ghulâ sè lo' siap, Ka'. Sampèyan onèng, ghi, ghulâ dâpa' toju' ghi' buru langsung pas èpanggil, dhâbuna kèyaè ghi' buru. Ta' istirahat sakalè sampèyan, kèyaè. Istirahat dâ' remma, jhâ' ghi' ta' ngènom la kalè panggil kaadâ'. Kapan ka attas panggung pas èghibâ kabbhi gheddhâng, buah naga. Dimma bâdâ ngacaramah sambi ghu'-kangghu', hadirin hadirat muslimin. Dimma? Ghi' ta' ngènom la ka ghulâ èpanggil. Cuman jhâ' rèngan ghulâ ngartè, sampèyan bâghellâ' sè toju'. Dhâddhi mon paghi' èpatè' dântè'an nèser sampèyan. Kan èngghi. Akhèrra ghulâ la ngalaè daripada orèng bânnya' sè lesso nèka sè paya, tinggal ghulâ è jâ'-kajâ' istirahat marèna. Karna sampèyan nèka molaè kolettung. Dhâddhi mon pas ghulâ nèka paghi' bit-ma'abit èkassa bi' sampèyan èpèsowè pan acaramah. Colong Holil cè' lanjhângnga sè acaramah. Arapa, Ka'? Billahi tengnga potongnga sè toju' bâghellâ'. Sèttongnga nyabit tao engko' ghi' lo' ngarè' lè. Dhâddhi tèmbhâng èpèsowè ghi' la sè ka'dinto bisaos, mandhâr sè èpadâpa' sanaos sambi aghâjâ' bâdâ'â manfaatdhâ. Ta' èngghi, Ka'? Mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan pasra ka Allah, tapè sabellum pasra, syariat, ikhtiyar èpamantep kaadâ'. Hasèlla bâgiyâ bâjâng Pangèran, jhâ' bâdâ ta' ro'-noro', bâdâ ta' o-tao. Jelas? Demikian sekilas info, jangan ke mana-mana karena kami tidak akan ke mana-mana. Jhâ' padâ kita èberri' ngakan, ghulâ ghi' ngakana ghâllu. Kurang dan lebihnya mohon maaf, manabi bâdâ kalèro, kakalèrowan murni ombâr dâri kabudhuwân bân kaèndhângan dân ghulâ, manabi bâdâ bhendher kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Nyo'on sapora, Ka', bâghellâ' bânnya' aghâjâ', ta' èngghi, Ka'? Mandhâr bi' Allah padâ dhâddhi lan-jhâlân salamet. Tekka hajhât. Pa' Yakub sè abâdâ'âghi acara bânnya' biaya sè èpakalowar, mandhâr èghântè'è kalabân ghântè sè langkong samporna. Amin. Sampèyan sè hadir nekkanè hajhâddhâ Pa' Yakub. Sampèyan lesso paya andi' lako ètinggal, kèng nekkana hajhât ghârâ-ghârâ sampèyan entar acara mangkèn nèka sukses. Acara mangkèn sukses bânnè marghâ Holil Yasin entar. Holil Yasin parjhâlânan 3 jhâm ka kanto. Kèng makè ghulâ 3 jhâm entar ka kanto, mon sampèyan tadâ' rabu, Holil Yasin ta' kèra adâ-kandâ ka mik. Polana karè jhâu makè dâ' orèng, pas apidatoa ghulâ. Hadirin hadirat, muslimin muslimat yang tidak terlihat. Rèng matè mor pas to-koto, ap-sa'ap, èko. Dhâddhi mangkèn acara sukses ghârâ-ghârâ sampèyan entar, sampèyan sè nekkanè hajhâddhâ Pa' Yakub, èdu'aaghina mandhâr hajhâddhâ sampèyan bi' Allah èpaghâmpanga. Sampèyan pottrana mandhâr èpadhâddhi na' poto solihin solihat. Sampèyan mandhâr lanjhângnga omor sè barokah. Mandhâr èparèngè rejhekkè sè bânnya' sè ghâmpang untuk sarat ibadah. Sadhâjâ sè hadir mandhâr ghi' èpadâpa'a ziarah ka Mekkah Madinah. Mon bâdâ sè andi' mas'ala bi' Allah mandhâr èangka'a mas'alana. Mon bâdâ sè andi' panyakèt bi' Allah mandhâr èpabârâssa panyakèddhâ. Mon bâdâ sè andi' otang bi' Allah mandhâr èpalekkas majâr otangnga. Mon ghi' ta' bisa majâr ka otangnga, sè maotang mandhâr loppa'a. Sè kemma amin ghi' buru, ra. Hadirin, sè ka'dinto, sapora, terutama dâ' para ghuru, para kèyaè. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.